Assalamu alaikum, bonsoir les amis, bonsoir aux abonnés, bonsoir aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. Là, sérieusement, je suis en train de rire de bon cœur. Diaspora, j'avais pas fini sa vidéo. Les chauffeurs de tramway, le bruit derrière. Donc il y a diaspora, il y a حيوان بشري كما قلت لك. دونك الخدمه تاع اطار، انت كنت فلاح وكنت خراز وتخدم ساعات وتبيع في الدلاع والمطيشه. الخدمه تاع اطار عباكم شنو اطار، صدير كما يقول لكم تاع كادر، تتطلب ما ديرش 35 اور. انا مالوغوزمون قلت لكم الوقت عندي تري كور، الوقت تري كور خاوتي. دونك دي فوا ما نديرش كيما يقول لكم ما نخدمش نهار تاع 8 سوايع، نخدم 9 10 11 12 دي فوا حتى 13 ساعه بار جور. دونك سي ان تي بو تري كور، ما يكفينيش الوقت ندير لكم فيديوهات الله غالب. دونك جو في دي فيديو. لو سول مومون وين عندي يعني وقت ليبر كيما يقولوا سي كون جو رول الله غالب، كي يكون داخل الدار ولا خارج من الدار عندي تري تو، دي فوا نكون رايح الخدمه. دونك الله غالب هذه من diaspora هاو تراموي. Bonjour madame, vous avez un ticket? Oui, merci, au revoir. Ah, le beb ta automobile taille. Ah, je vais redémarrer le moteur. J'ai redémarré ma voiture. Ah, je baisse ma vitre. Je monte ma vitre. C'est une petite voiture. مديونا للخدمة. Donc قال لهم باللي chauffeur de tramway James Bond diaspora مالك tellement فايق ومالك, c'est un truc de malade. Il me fait rire ce mec. قرب diaspora. Le كان ما تجيش تكزيستي, je pense qu'il aurait fallu t'inventer. C'est-à-dire كما يقول لكم tu me fais واحد l'amusement depuis واحد العام et quelques. C'est un truc incroyable. C'est un truc incroyable. هذه c'est pas pour me justifier, انا j'ai pas besoin de me justifier. الحمد لله الناس اللي قراو واللي قارين كيسمعوا لو ديسكور تاعي ولي كيما يقول لكم لي surtout au niveau technique يفهموا باللي راهم يهضروا مع انسان اللي عنده النيفو. الحمد لله انا j'ai pas besoin de me justifier. Donc diapositoire قال لهم يسوق تراموي, c'est un truc incroyable. Un truc معليش انا نبروفي لكم درك. هذيك سمعتوا يهضر في لا فيديو تاعو يهضر على l'hydrogène l'H2, donc de deux atomes d'hydrogène qui se trouvent à profusion في la nature. بصح malheureusement la captation تاعو est très difficile. قلت لكم عندنا deux méthodes, عندنا l'électrolyse وعندنا le fractionnement نتاع les gaz, d'accord. Le fractionnement تاع les gaz. قال لهم في الفيديو, قال لهم le meilleur moyen de produire l'hydrogène c'est l'électrolyse. كذب, c'est faux. يا حيوان يا جاهل يا فلاح يا سعاجي يا سردني. Le meilleur moyen de faire l'hydrogène, la molécule يخلقها ربي. على بالكم ان اندستريال كيفاش يخمم صناعي. انا دي فوا يكون عندنا دي كونترانت في الخدمه تاعي, الاندستريال واش يحوس رابيدمون très rapidement يدخل دراهم avec le moyen le plus كيما يقول لكم le moins coûteux possible et avec le minimum d'investissement possible. هذا هو الاندستريال. L'industriel mais ne fait pas de social. يا حيوان ما يخممش كيما خيزو مطيشه كيما نتوما في المروك. نتوما vous essayez de capter هاد les compétences ou les industries étrangères. Un industriel étranger انت كيفاش يشوفك في افريقيا. انا الشركات اللي خدمت فيهم انفستينا في افريقيا. قلت لكم جيت ميم لشكوبيستان, جي ميم في شكوبيستان فورميت شكوبيستانيين. ما نقدرش نعطي لكم لاني ولا واش من الشركه بالضبط باسكو الناس يعقلوني. دونك جي با بوزوان دو فير دو لا بوبليسيتي. شكوبيستانيين فورميت هم على يدي, d'accord. و سي دي جون دو فالور. يا في دي جون دو فالور très compétents. يعني الحق الانسان يقول الحقيقه كما يقول لكم, يا دو بون اي دو موفي, دو كومبيتون اي دو لانكومبيتون دون توت لي سترات. تقدر تلقى médecin incompétent, تقدر تلقى مهندس incompétent, تقني incompétent, ouvrier incompétent. وتقدر تلقى dans toutes les strates d'une société, ou là quand je dis société ماشي الشركه, c'est-à-dire une société, c'est-à-dire مجتمع, تلقى les incompétents ou les compétents, تلقى الناس très compétents, d'accord. هاد لا ديفيرونس لازم الانسان يعرفها. الناس اللي قرات المانجمنت تفهم في هذا الشيء هذا. تقدر تلقى médecin, il a eu de la chance au cours de toute sa carrière. طاحوا له les sujets d'examen comme par hasard, les sujets اللي قراهم ولا les sujets qui s'est concentré dessus. Donc il peut obtenir ses examens ويقدر, il peut passer à travers les mailles du filet. وتقدر تلقى واحد مسكين اللي خدم énormément بصح طاحوا له les sujets qu'il a survolés.
الناس اللي قرات فهم هذا الشيء وهاد لي كونترانت. انت ما قريتش دياسبورا الله غالب. دونك جبت واحد المصطلحات قال لهم لو ميور موان دو فابريكي ليدروجين سي l'électrolyse. نو نو تكذب كذاب وجاهل. لو ميور موان دو فابريكي l'hydrogène, de fabriquer l'hydrogène, c'est le butane. C4H12. C4H12 ماشي بلادي 2020 يقول الطبيعة والكيمياء. C'est le tableau périodique là où il y a C4H12 molécule اللي خلقها الإنسان وتexiste dans l'état comme naturel, mais elle est mélangée avec d'autres molécules. Donc ça fait un paquet de molécules. D'accord? C4H12, le butane. C4H12 دققوا معايا H12 c'est la seule molécule في الطبيعة اللي عندها 12 atomes d'hydrogène متوفرين instantanément. هذه هي. ومن بعد تهبط تلقى لو بروبان، تلقى الميثان، ميت الناس اللي قرات الكيمياء، ميثان، éthane, propane, butane. D'accord? Donc respectivement, tu commences du C4 C1 H4. D'accord? ومن بعد 6 ومن بعد 8 ومن بعد 12. هذه الطبيعة. وعلاه لي رافينور كيما كانت عندكم لا سمير هذيك الشركة تاعكم اللي او باساج انا جي في ان بوتي باساج لداخل نزيد نعطي لكم رؤوس اقلام باش تفهموا. السمير هذه الشركة هذه اون رافينري دو ناتور تخدم الهيدروجين. وعلاه؟ باسكو لازم لها ان دون البروسيسوس. تقدروا تحوسوا كاع واش راني نهضر لكم انا ما كان لا ورقه لا سيدي زكري. راني في الطوموبيل تاعي ها سمعوا ها. Je suis dans ma propre voiture. Dans toutes les raffineries du monde, dans l'intake, c'est-à-dire le منتوج هذاك يدخل, il est chauffé, préchauffé, on va dire dans un système, c'est ce qu'on appelle les dessaleurs. Les dessaleurs هذو باش ينحوا les sels minéraux contenus dans le pétrole naturellement. وينحيوا الماء. Donc comment on fait pour séparer et drainer du pétrole, لازم لك l'électrolyse. Donc automatiquement le pétrolier ou le raffineur ينتج l'hydrogène, il est contraint de le faire. ماشي ينتجو par محبة خاطر, parce que لو كان ما يديرش هذاك الشيء هذاك البترول تاعو sera pas on sera comment vous dire, يعني le raffineur sera incapable de le traiter derrière. Donc il dessale, il ينحي les sels minéraux وينحي الماء contenu, donc il sépare l'eau du كيما يقول لكم l'eau et le pétrole. وen même temps il dessale. C'est ce qu'on appelle les dessaleurs. الناس اللي تخدم في البترول يقدر même الحيوان الحمار هذا تاع دياسبورا يكتب dans le raffinage le système de dessalage dans le raffinage. لو كان يكفيني وقت ندير لكم même من الميموار تاعي je vais vous passer des كيما يقول لكم des photos et puis dommage ما نقدرش parce que c'est des documents يعني personnels وكاين بالك ناس يعرفوني انا شكون. donc je ne veux pas c'est dommage, c'est vraiment dommage. Sinon je vous ai لو كان علمتكم حوايج extraordinaires, des choses extraordinaires. Néanmoins, il existe des supports sur internet. Donc هذا هو البروسيسوس الاول. Deuxième processus, le raffineur chauffe son brut. Il distille sous phase atmosphérique. Donc quand je parle atmosphérique, ça veut dire pression atmosphérique. On va dire qu'il distille. Il soutire des produits, يجبد منتوجات. C'est ce qu'on appelle les grands produits. Donc les grands produits, ce qui n'a pas pu distiller, et عاود يدخل dans une autre colonne sous vide. D'accord? La colonne sous vide هذيك, donc elle est sous vide, donc à pression réduite, non pression atmosphérique, elle a une forme précise et spécifique. هذاك المنتوج يزيد يسوتير encore d'autres produits. Ce qu'on appelle les produits secondaires. Produits primaires, produits principaux, grands produits secondaires. هذوك les produits secondaires, من بينهم à un moment donné يتلاقاو, il y a une jonction وين ينتج le nafta. C'est ce qu'on appelle le nafta. Le nafta يخرج principalement de la phase atmosphérique. On va qu'il y a une petite partie de la phase sous vide. يتلاقاو dans une unité, c'est ce qu'on appelle l'unité hydrodésulfuration. Donc HDT. Généralement c'est des unités HDT. Donc واش يدير الرافينور يا حيوان, il a besoin de l'hydrogène باش il enlève le soufre. Donc l'hydrodésulfuration. يا حمار يا ما قاريش. Donc le raffineur ما ينتجش الهيدروجين محبة خاطر, ينتجو باش يسحقوا dans le procédé. Il est obligé de l'enlever du brut parce que كان يخلي في البرut يدير له مشاكل derrière de pH. C'est-à-dire il peut كيما يقول لكم être basique, ou le pétrole تاعك يولي trop basique, ou le pétrole تاعك soit trop acide. D'accord? Donc
هذه l'unité ما تدخل dans une unité de fractionnement des essences. يجبد les essences ou les GPL en hauteur. Les GPL يروحوا dans une autre unité HDS, ce qu'on appelle l'unité HDS, où il ينحي une autre partie du soufre, où il sépare, il a les hydrogènes. Et là, il produit beaucoup d'hydrogène à partir du butane. Il produit l'hydrogène à partir de butane. Ça marche. Donc, il y a le gaz butane et BO, où une grande partie de l'hydrogène. Les hydrogènes sont utilisés autant que CFM, c'est-à-dire c'est ce qu'on appelle les gaz additionnels, les carburants, combustibles additionnels pour les fours industriels en raffinerie. Ça marche. Donc, Ida, chauffeur de bus, j'aimerais bien savoir le niveau de les chauffeurs de bus. Donc c'est quelque chose d'exceptionnel. Donc le raffineur, il intègre obligatoirement l'hydrogène. Avec l'hydrogène, il baigne. Il y a حيوان qui قال لهم l'hydrogène يسحقوه que pour les fusées. Non, l'hydrogène est utilisé. يا حمار, l'eau hydrogénée est utilisée à Nabila pour se décolorer يا بغل. منين جايه من النك. L'hydrogène, on en a besoin dans toute l'industrie, le processus industriel. Les Allemands, contrairement aux autres pays, ont une industrie métallurgique lourde. D'accord? Une industrie métallurgique lourde. Où ils utilisent des processus chimiques pour traiter les métaux. Ils ont une très grosse, des très gros besoins en métallurgie. La métallurgie, dans certains sites métallurgiques, ils utilisent des salages où ils utilisent l'électrolyse obligatoirement. L'industrie chimique تستعمل الديسالاج وتستعمل l'électrolyse. Donc عندهم زاد عليهم الهيدروجين ما لقاوش واش يديروا به. ما لقاوش واش يديروا به les Allemands. ما لقاوش. C'est aussi simple que ça. L'Allemagne ne fait pas le social. ماشي دار الهيدروجين باش يحب الطبيعه. لو كان جا يحب الطبيعه ما يديماريش. لو كان جا الالمان يحب لا ناتور ما يديماريش les centrales à charbon اللي كانوا حابسين depuis 20 ans depuis l'incident de Fukushima. كانوا des centrales à charbon حابسين عاود démarrage charbon à fond mais يمبورتيش l'électricité parce que حبس les centrales nucléaires تاعو qui ne polluent pas. Donc l'allemand ما يديرش هذا الشيء للطبيعه parce que زاد عليه الهيدروجين قال لك واش ندير بالهيدروجين هذايا. À partir de ce moment là il a décidé l'allemand يعني quand je dis l'allemand c'est-à-dire كما يقول لكم l'État allemand a décidé de l'utiliser comme carburant pour les bus. Donc la majorité des villes allemandes roulent à l'hydrogène. Les véhicules à la mairie, les véhicules poubelles, on voit que زايد عليهم ما لقاوش واش يديروا به encore. Mais يخدموا les V2 باش يلونسيوها على l'Angleterre non واش يديروا يطلقوها في la nature. Ils peuvent pas, ils ont pas droit communauté européenne. لو كان جاو Europe كانوا مرموها في la nature. يرميوها في la nature, ils s'en foutent. Donc زايد عليك منتوج. واش داروا؟ قال لك maintenant on va l'utiliser à profusion pour fabriquer des batteries à hydrogène ou le faire rouler carrément des véhicules avec des moteurs à explosion thermique classiques بالhydrogène. للشعب ولا يبيعوا للشعب عندهم des stations d'hydrogène. هذا الالمان انت حبيت دير tu utilises le modèle allemand في افريقيا c'est impossible. الشعب تاعكم راهو حاصل بالماكله، المشكل تاعو ماكله، المشكل تاعو بريز الكتريك، المشكل تاعو لومبا باش ولادو يقراو ويقدروا يتعشاو وما يسرطوش الدبان ما يطيحش في البلا وما يشوفوش ياكلوا بالشمعه في المروك. انت الشعب تاعك وحاصل بالشوماج، الناس لا بروستيتيسيون دو ماس راهي مقوده، بلادكم راهي مقوده كيما كاع افريقيا كيما بلادنا اوسي. كي يكون انسان حاصل بالماكله وتقول له انت يا في لا ناتور في دي شوز بور لا ناتور و لونفيرونمون وتهضر له على الهيدروجين، ما تخليش تشري فيكول à l'hydrogène. Parce que le véhicule à l'hydrogène, l'équipement, l'effet supplémentaire pour qu'il puisse rouler à l'hydrogène, a un surcoût de 4 000 à 5 000 euros. ما تقدروش ما تستعملوا الهيدروجين. Donc Mimi6 حاب يستعمل هذا الهيدروجين هذا comme vitrine pour obtenir des classements ISO. Norme ISO 9001, norme ISO. قال باللي المروك هو يخدم الهيدروجين، قال المروك عنده دي سونترال سولير. بصح en réalité sur le terrain المروكي ما عندوش لومبا. تخرج تروح لا كومبان جات ورزازات وتخرج من ليفيل ما كاش. العصر الحجري. دوك وليو لعقلكم، انا نطلب منكم توليو لعقلكم. الدياسبورا هدايا كاين مرار كم يكتبوا لي ولا كتسب، كيفاش ما نسبش؟ صافي 10 ans كي دينيغرو لالجيري. انا راني جون يوتيوبر صافي 1 an et demi. 10 سنين او يسب في الجزائر. حسين المغربيه صافي 6 سنين او يسب في الجزائر. صبرت لهم، انا شخصيا بعثت لهم دي ميساج كورديو او ديبي، قلت لهم يا جماعه اتقوا الله، اهضروا شويه على بلادكم. سيرت l'Algérie n'est pas un pays parfait. بصح هضروا شويه على بلادكم، équilibrer les choses. Ils ont pas voulu entendre. طاحت الطياره تاع العسكر سبونا،
الكورونا ولا الحمار تاع الدياسبورا وحسن المغربي والاخرين وسلماتيتو يكونتابيليزي لو نومبر دو مور. قال لك الجيري نو ديباسون نومبر، يعني ميم كونكور في لو نومبر دو مور. ومن بعد تجي تسبني انا تقول لي بلادي 20 وعلاه راك تسب في الفيو وعلاك تسب في حسن. نسبكم ما خليتوا لنا ما بقيتوا لنا نتوما. Vous passez votre journée, ça fait des années. C'est des gens carriérés, ça fait 10 ans. قبل الكونسير تاعو الدياسبورا هو يسب في الجزائر. انا قلت مرض احكموا الكونسير شيميو شعره طاح دوك ينعل الشيطان. ما حبش ينعل الشيطان، كتدخل لي ينعل الشيطان تجي تفتي لي نتايا دير لي نتايا امام طالب وبوليس او ميم طون. كيفاش tu traites le Maroc, pourquoi tu parles du roi. Arrêtez de traiter notre président, arrêtez de traiter notre armée, arrêtez, construisez un dialogue sur des bases solides, saines. C'est-à-dire vous pouvez. قلت لكم انا دائما جو le dirai toujours شكون بيستانيين عندكم الحق تقولوا بلي الصحراء تاعنا وتنددوا منا مي افيك اون مانيير ديبلوماتيك اون ماتيير راسيونيل نقصروا. بالك ا تيرم ميم سويون فو بالك vous aurez pu nous convaincre بالتربيه والادب. انتم ما خرجتم لي سونتي باتو، دخلتوا في السب وطيح وتدخل تجي تفتي لي انا تقول لي بوكوا تو تريت الى جامي تريت. نسبلو يما ونسبلو باباه وان شاء الله الكونسير يديه كاع ان شاء الله يديه. ربي ما حبش يهديه دوك ربي ان شاء الله يديه. هذا ما كان وخلاص داكور. او دولا دو مو انا يقول لي شوفور دو بوس يقول لي بوار معليش سي با ان بروبليم جي ريان جوستيفي. الحمد لله عايش في سويسرا الحمد لله. عندي كما يقول لكم الرزق اللي عندي انا الحمد لله يا ربي. الحمد لله يا ربي غراسه دعوي الخير وغراسه كتافي وغراسه قرايتي. اسكو جي القور السويسريين ما عندهمش. هذه سي ان اوتر ديبا. الحمد لله يا ربي جي ريان جو مون فو. بريف جو اريتي لا. بصح كل واحد يشد قدرو كيما يقول لك شد قدرك الناس تقدرك. اذا انت يا فيو قد دياسبوزيتوار وتدخل في سوق لي جون المصاغر سوق لي جون وتولي تناقر فيهم وتعاند في لي جون وتسب وتدخل معاهم في الكلاش ما يقدروكش ا مومون دوني. انا يافي دي فيو في الحومه نشفى بكري كنت نشوفهم يجيو نهبط راسي. وكاين دي فيو يجيو داصرونا ولاو يتكيفوا معانا ولاو يديروا معانا واحد لي تروك داصرو تقول له قود كاع تطيح له هذاك الفيو. ما تقادروش. قادر روحك يا دياسبورا الناس تقادرك. قادر روحك راك كبير راك مريض تو باسي باغ كيما يقول لكم مرض عويص الشيميوثيرابي ولا راديوثيرابي ومنا مي كيما يقول لكم يا حليل نورمالمون يهديك ربي تحبس tu passes à autre chose. Finis tes jours en beauté avec ta petite famille. في انترنت والكلاش ومنا والالجيري سي فيني. تندوف سي فيني والحداده الجزائريه المغربيه اللي تلكال سي فيني. دوك فو باسي ا اوتر شوز. ما حبش ربي يهديهم. دونك جو كونتينيو مون ترافاي اي جو كونتينيو كيما يقول لكم لا ميز ا بوال لو ستريبينغ نتاع الدياسبوزيتوار والجماعه تاعكم. والسلام عليكم.